Hello guys, welcome back from Mon Town. Aji journey shuru kuri ase Mokokchung te. Etu karne, especially those who are staying in Mokokchung, Konyak manu khan kiman ase apni khan la opor te, etu information ekta pass kuribo karne, etu short video and our journeys apni khan opor te updates tu di ase koina first te etu janai di ase. Konyak Baptist Bumeinok Bangjum Youth Department koi kena, Konyak Chilalan Nyik Yembu Daitam koi kena, moi khan 21st to 22nd June 2025, Konyak Baptist Church tate program, special program held kuri ase. And all the speakers, like, alag alag topic te, kunuba toh Bible laga preach kuribo, kunuba toh moikhan life kinika thakibo lage, nichu la rights tu ki ase, etu la opor te moikhan ke topic alag alag loi kena moikhan la dangor dangor speaker khan ahi ase. So I do request all the citizens, those who are staying out there, town te thaka ekla nohoi, EMU te thaki, tate osor te near India villages, Chuchu Yimlang te thaka khan, nohole Ongma te thaka khan, etu khan apni khan bi huni thakise koile toh, etu 2 din program toh very special program, hodai ahibole naparibo. To moikhan la youth secretary para lead kuri kena moikhan etia ahi jai ase. Etu karne viewers khan kiman ase etu information pass kuri dibo. At the same time, moikhan la journey and etu program kinika held kuri ase, everything moikhan sob aha nisna moi etu video tu banai kena apni khan la opor te updates dibo koina etu janai di ase. Thank you so much and keep watching for more updates. Mokokchung pungji ase de, Mokokchung. So guys, finally, moikhan la journey toh bishi short and sweet journey thakishe, and Mokokchung te bishi bhal para pungji de koina viewers khan opor te janai di ase. I do repeat, etia friends khan yate Konyak manu khan Mokokchung te kiman manu ase, and near and dear village te thaka manu khan, etu la program kali para shuru kuri ase. Etu karne sob manu yate ahibole try kuri de koina moikhan eki logote program, etu program tu blessing ekta pa karne hobo karne tu moikhan hope kuri koina etu janai di ase. Anyway, jaga arrangement la olop dikhai diyo. Pura team khan toh aji toh enika line kurina khumabole ase. Alag sir khan toh tate phale khumabole khan bi ase. See, yate back koise koile aru yate alag ase na. Enika la type te na. So good, thank you so much. Konyak Baptist Church, bishi bhal para receive kurina ase, etia bhat khai jabo. So guys, yate bi hall ekta banai di ase, manu bishi ahi jabole ase etu karne. Heavy preparation, etia Konyak Baptist Church Mokokchung laga member khan ba projector, one projector will be here, aru church laga pura bhorta hoi jabole ase na, etu karne yate preparation ja toh apni khan opor te dikhai di ase, opor te ase koise na, abi ekbar jabo, etu ekbar sabo de. So, etia upor la space. Hi, hi, bhal na? Upor te ekbar sabo de. Oh. Mai ngono no de. Acha, acha, acha. Oh, etu tu church lagai kiba ase na? Oh, church bitor, guys. This will be the place. See. Apni khan ke zoom out kurina dikhi. Wow. Test kuri ase etu. Projector clear ase nai test kuri ase. Bye.